Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami di siko ko adolah sabagai pimpinan tasawuf. Jadi, pimpinan tasawuf tu dasarnyo itu tu ado urang tuo kami dulu, yaitu tu Buya Syekh Mudo. Lah maningga Buya Syekh Mudo tu diturunkannyo kapado kami tahun 1970, ditunjuaklahnyo surang anaknyo, namo kami Abdul Manaf. Dikasihnyo gilarnyo tu Buya Syekh Mudo Abdul Manaf. Di Nagari Kinali, Kecamatan Pasaman, kampuang keteknyo Durian Tibarau. Jadi, diagiahlah gelar, yang maagiah gelarnyo Syekh Mudo Abdurrahman Maulana Syekh Ibrahim Kumpulan. Itu dalam sejarahnyo ilmu tasawuf ko, asal iduik gurunyo, nak khalifahnyo, nak buliah inyo maagiah gelar. Tu adab tasawuf. Disuruahnyolah ka Kumpulan, tibo di Kumpulan, mangko diagiahnyo, yaitu tu khalifah oleh Maulana Syekh Ibrahim Kumpulan kapado Syekh Abdul Rahman. Mangkado Syekh Mudo, inyo baumua 14 taun, lah tamaik ilmu tasawuf, tibo wahyu oleh Allah Taala, disuruahnyo oleh gurunyo, pimpinnyo itu tu kapado Kumpulan, kapado gurunyo. Setelah itu tu, pulangnyo ka kampuang, suruahnyo mambangun surau. Nan surau ko ketek labiah kurang 6 meter bujur sangkar. Sedangkan pusaronyo iko ko di lua surau dulu ko. Setelahnyo berpulang ka rahmatullah, dijadinyo kapado anaknyo ko, Haji Syekh Mudo Abdul Manaf, khalifahnyo, inyo berpulang ka rahmatullah tahun 71. Awak lah mampagadang surau ko sampai kini. Jadi, alhamdulillah, setelah rang gaek kami itu tu manuntut ilmu, ilmu tasawuf. Arti ilmu tasawuf tu diamalkan mengikuti perintah Allah dan sunnah Rasul, diperintah oleh Allah Taala kapado Rasul, kapado malaikat Jibril, memisahkan diri keluarga salamo 40 hari, 40 malam, yaitu tu mananjatlah di Gua Hira. Gua Hira tu di ateh Bukik Jabal Nur, jaraknyo 7 kilometer dari Masjidil Haram. Wakatu tu bulan puaso atau bulan Ramadan. Pado tanggal 17 Ramadan, tibolah wahyu, yaitu Iqra kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, itulah sunnah, itulah yang kami karajokan, dinamokan ilmu suluak. Arti suluak itu tu baso Kinali, baso Minangkabau tu basuluak. Tapi kalau zaman Rasul berkhalwat. Itulah diturunkan khalifah yang pertamo kapado Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq diturunkan turun-temurun sampailah, yaitu tu kalau di Pasaman, Syekh Muhammad Said namonyo, Padang Bubuih. Khalifah-khalifah kami banyak. Kalau dietong-etong berkhalwat di iko, lah mencapai 10.000 urang banyaknyo anggota berkhalwat. Adopun berkhalwat ko limo syarat. Yang partamo, panggilan mursyid. Bukan guru yang mamanggia. Yang dinamakan mursyid tu ado kadar daripado Allah subhanahu wa taala, kapado hati nuraninyo tu, bapikianyo awak lah tuo, harus awak nuntuik ilmu. Tu nan panggilan mursyid, bukan manusia yang mamapukannyo. Allah yang manitipkan. Partamo. Yang kaduo, berkhalwat sarato kubur, bakulambu. Sabab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu di gua. Awak siko ndak ado gua, tantu bakulambu. Ndak ado urang sorang diri, ndak ado urang nan mancaliak ka dalam salain pado Allah dengan setan. Sabab basuluak ko kan banyak setan nan mancaliak ko. Banyak dayo-dayo untuak setan tu. Tu mematikan diri. Yang katigo, berkekalan beruduk dan zikir. Ndak buliah putuih uduak awak dah salamo 40 hari. Lapeh uduak, mauta dulu, maambiak uduak, sumbayang sunaik, zikir. Itu karajonyo. Nan kaampek, bertawajuh. Arti bertawajuh tu berkekalan, yaitu tu zikir kapado Allah, menghadap sarato guru kapado Allah, berkhatam. Arti berkhatam itu tu, menurut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tu, tu manjago tubuah waktu perjalanan di daerah Makkah. Ha, pai ka manunaikan haji. Ha, itu. Yang kalimo, tertib. Kalau tasawuf ko, yang dinamakan berkhalwat atau basulot tu, ndak buliah mamakan lauak yang segar. Sayua-sayua buliah makannyo. Sabab dasarnyo ikan segar tu, tu menimbulkan akhyar, menimbulkan nafsu-nafsu. Ha, tu sabab kalau di surau ko, urang nan berkhalwat, gapuak-gapuak pulang, sayua minyo. Ha, tu. Tapi khusus kalau di Anti Bara ko, biaya-biaya ndak ado doh. Sabab upah tanak ndak ado siko doh, di nan lain tu tasarahlah, ado tu. Manguik-manguik pitih siko ndak ado doh. Ha, tu kebijaksanaan Tuan Guru tu. Cuma biayanyo salamo 40 hari, ha, kok makannyo bareh ampek sukek. Tu biaso tu nyo ndak. Ha, tu lauak pauaknyo sagalo macam salamo 40 hari tu 350 ah. Ndak ado salain pado tambah pitihnyo, ndak ado tu lai. Kok ado sedekahnyo nanti ka pulang, tasarah. Kalau ndak ado, kalau ndak ado, ndak baa-baa lah. Itu amaliah guru. Upah tanak ndak ado siko lah. Tu mangko banyak urang di siko rami-rami. Kecuali ndak adonyo pitih, ndak ado alat-alat kain sagalo. Supayo buya magiah alat, ndak ado bautang-utang doh. Angkah tu caro di siko ko. Ndak ado bakain sumbayang, diagiah. Ndak ado kain saruang, diagiah. Nan pidusi talakuang, diagiah. Ndak ado bautang-utang siko doh. Cuma awak mangikuik sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu ko lah yang kito pakai wakatu iduik, kito tumpang pahalanyo itu di nagari akhirat. Ha, tu mangikuik sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kini ko Musajik Syekh Mudo Abdul Rahman. Musajik Syekh Mudo Abdul Rahman. Ha, Durian Tibarau. Baa sabab mangko ado namo Durian Tibarau? Itu tu harus dikaji juo tu. Sabab durian itu tu tumbuah tibarau di ateh sakik ateh durian tu. Dek karano urang mangado durian, tingga pangadonyo, tumbuahlah sakik di situ. Ha, di ma tadi, di Durian Tibarau. Dasarnyo durian tu basakik di ateh Durian Tibarau tu. Ha, di ateh situ tumbuah ni lo tibarau. Kan urang malempar durian kan batang tibarau dari dulu. Ha, tu mangko ado tu. Surau ko berdiri? Oh, tahun 1920 ah. 1920. Ha. Ang Buya, ya, memimpin surau ko sejak? Tahun 1970 ah. 1970. Ha. Jadi, alhamdulillah, mudah-mudahan sejarahnyo itulah caro siko. Jadi, surau kito ko kini lebih kurang satangah hektar kurang. Lokasi surau ko, ko lah jadi surau sudah. Cuma kurang tampaik, tabek gadang tu baambiak sabagian untuak aula surau. Ado. Kalau di siko ko tiok ari bisa. Cuma awak dek karano banyak halang-halangan dijapuik kawan-kawan sagai itu, baambiak duo kali dalam 1 tahun. Ha. Yang pertamo, ha? Kalau siko basuluak baratuih banyak sampai 300 urang. Ha. Ha, tu mangko ado batambah tu, tu. Tambah banyak, tambah elok lo jalan ko. Nan basuluak ko mangikuik perintah Allah dan surah Rasul, laki-laki padusi. Ha, buliah. Kalau siko banyak padusi pado laki-laki. Laki-laki paling banyak siko 50 urangnyo. Nan padusi labiah 250. Tapi, kalau di siko ko khusus, antaro suami isteri buliah berkhalwat. Tapi, kulambunyo berbeda-beda, bajauahan, ndak buliah ciek kulambu dah. Ha, nan padusi lain lo tampaiknyo, nan laki-laki lain lo tampaiknyo. Ha, nan palajari tu ado banyak. Ha, namo zikir banyak. Ha, partamo Latifatul Simuzat, yang kaduo Lataif, yang katigo Nafi Isbat, yang kaampek Ukuf, yang kalimo Markabah, dan tutuik dengan tahlil. Ko lah ampia ko, ko bulan 10 hari bulan lamang tingga caro di awak. Ha. Ha, jadi 10 hari ka bulan puaso, tu lah basulok tu. Hari rayo, hari lebaran tu kalua. Ah, sudah tu perai lo sabulan. Ah, tanggal 1-nyo, hari rayo nan kaduo tu basulok baliak. Ah, kaluanyo sampai hari rayo Idul Adha, 40 hari. Ha, itu tiok tahun tu. Iyo, itu tampek baruduak. Ha, tu tampek baruduak banyak siko. Siko duo kolam. Di balakang ado lo kolam gadang lah ciek. Di situ tu ado lo, siko aia nan paliang banyak. Sanang urang tu. Kalau berkeluarga tu diutamakan aia harus banyak. Ha, tu. Tu pincuran tujuah namonyo situ tu. Nan laki-laki tujuah lo pincurannyo, nan padusi tujuah lo pincurannyo. Ha, nan di siko kamar nan padusi tigo, di tu duo, jadi limo. Nan untuak laki-laki tigo kamarnyo. Nyo nak bara dah. Ah, wirid. Ah, barwirid sakali dalam 15 hari, wiridnyo di siko wirid bertawajuh. Arti bertawajuh tu berhadap kepada Allah sarato guru. Tu 120 darajat, yaitu tu tinggi zikirnyo tu daripado zikir sandiri-sandiri. Nah, tu sakali 15 hari. Di mana minggu sakali 15 hari itu tu, wiridnyo dari magrib ka waktu isya. Ceramah sudah waktu isya itu tu langsuang itu tu, yaitu tu mangajokan, yaitu tu zikir sabanta. Ha, tu nyo. Batarawih. Saluruah anak-anak ko dikumpuan siko batarawih. Raso paralu bulan rayo, kalau ado apo dana diagiah anak-anak pitih. Kato siko. Sabab anak-anak tu pandai siko maco tarawih, pandai siko. Sabab kami di siko, sumayang kami 23, ndak 11 dah. Ha. Pi nan yang 11 tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikarajoan nan 11. Sebelum adonyo sahabat, itu 11. Dek karanyo nyo sumayang baduo dengan Siti Khadijah. Tu inyo tu ampek rakaat, tu Siti Khadijah ampek rakaat, tambah jo witir duo, tutuik dengan rakaat ciek. Jadi 11. Setelah adonyo sahabat, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, tu limo, limo, ampek, limo kali ampek, 20, ditambah dengan witir, tutuik jo rakaat, tu manjadi 23. Cuma dek awak ndak diparbincangan dah. Amuah lai nyo tu nan 11 tu, tangah lalok mi rumahnyo. Ha, ndak ado masalah doh. Cuma nan bagaduah nan 11 dengan 23. Ha, jadi ka urang tasawuf, walaupun banyak carito urang nan 11, tasawuf pasti itu tu sabar. Ha, kalau kito sabar, itu tu ditolong Allah subhanahu wa taala. Ha, dari kami sabagai imbauan, karano Buya Syekh Kinali ko umua kami tu lah 79 tahun. Jadi kami harapkan kapado masyarakat yang yaitu beragama Islam, bersungguh-sungguhlah kito tu mangajokan yaitu ibadah puaso. Sabab yang puaso ko adolah rukun. Yang rukun ko kalau tingga kito dosa, samo dengan salat, puaso, salat, dan menunaikan, yaitu tu zakat. Kalau yang naiak haji itu tu, pokoknyo cukuik harta. Kalau ndak cukuik harta, ndak pai itu tu, Allah Taala akan memenuhi rukun kito Islam yang kalimo. Cuma tu sabagai panggilan dari kami, dek karano kito innamal mu'minuna ikhwah, bersaudara, mulai dari dunia sampai dalam surga nanti. Ha, jadi amalkanlah bulan puaso, berzakatlah kito, kalau ado harto naiak hajilah kito. Ha, itulah sabagai himbauan dari kami sabagai Buya Syekh Kinali kapado kito basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.